Japu hipak me, pumeinok me, Konyak Baptist Pumeinok Kohima me, hipak lao linge, shaoshan-e peipu, imante i she yahpu hipak ngoh-a, tüome, wangpeng 15 tokte shaoshan-e hipak lao linge, yephanpe, peipulante phanang, ino, ütam-a hipak lao linge shaoshan yangki, wangpeng 20 ngoiye shaoshan yangki, hüyangpoi, iman gap ngohyange, shaoshanpu, ngohpu jingne iman-e yomklak, sha min ja phei min ja shinyiklak, tüowante peilak, ino, hipak yephanpe, wangpeng 15 tokte, shaoshanpalan, hüke ngohnang, hatüo namnolak jingne, hatüo phalak jingne, teman phei. Tenyihpu speaker pa, Jubilee speaker pa, Reverend M. Chemyu, Executive Secretary, Konyak Baptist Pumeinok Pangjim, ite jingmeilam nange tongnang. Üwangne, teman phei Reverend Y. Chingang Konyak, Pastor ne 1990 mepu 2008 ngoiye shaoshan yangki, ino Sunday School Superintendent ne 2003 mepu 2008 ngoiye. Yeah, please come. Oh, you go. Okay. Wangpeng 18 shaoshanpu ngohnang. Nyi shepupa me H. Moba Konyak, i shaoshan yangpu Associate Pastor cum Youth Director, 1999 mepu 2010 ngoiye, hüyange continuously pastor ne 2009 mepu to date. Wangpeng 24. Lüm shepupa me M.C. Konyak, M.C. Konyak, teman phei pajei Upa Chingi Konyak, deacon ne 1987 mepu 1988. Ino Pumeinok me mission, Pumeinok mission ne 1988 pu 2001, 15 years. Peli shepupa me P. Tingsim Konyak. I deacon ne 2001 mepu 2017 ngoiye. Hüyange fellowship pastor in charge ne 2015-16. Hüyange chairman mission board 2012 to 18. Lanshe shaiye 18 years. N. Talem Konyak, pastor in charge ne 1985 mepu 1990. Deacon ne 1991 to 1993, 98 to date. Pumeinok secretary ne 94 to 97, hüne fellowship pastor in charge ne 1995 to date, 38 years. Late Y. Taiwang Konyak, deacon 1987 to 2012, member mission board 2012 to 18, member finance committee 99 to 2012, 32 years. I li teke, i nale i yong, nyuyong, nyumang ngemen ngohnang. S. Chingnyak Konyak, deacon, 1998 to 2014, 17 years. N. Yona Konyak, Finance Secretary, 1987 to 1990, Deacon, 1991 to date. Member, Taiseng Soching, 2016 to date, 36 years. Dr. Deplu Phola Konyak, Deacon, 2004 to date. Member, Taiseng Soching, 2016 to date. Member, Finance Committee, 2014 to 19. Convener, Property Committee, 2020 to date, 19 years. L. Tungna Konyak, Pumeinok Secretary, 1989-1993. Deacon, 1994 to 2017. Member, Taiseng Soching, 2016. Member, Property Committee, 2008 to 2018, 30 years. N. Nyeyang Konyak, Pumeinok Secretary, 1998 to 2013, Deacon, 2013 to date. Member, Taiseng Soching, 2016 to date. Member, Finance Committee, 2020 to date. Total 5 years continuous service. N Pongyong Konyak, Deacon, i ünang te, inok nyuyong peinang, Nyuma Aranda. Deacon ne 1989 mepu 1998, Finance Secretary 1999 to 2013, 25 years. A Manshok Konyak, Yakpa, 1989 to 2013, 25 years. N Pelo Konyak, Yakpa, 1994 to 2013, 20 years. Hamnyei Konyak, Paje Hamnyei Konyak. Acha. Paje Hamnyei Konyak o me ngoh ma pei-o meilak. Tokphei me pei-o meilak. L Yopong Konyak. Inale inok na peinang. Yakpa ne 1996 to 2013, 18 years. C Cheng E Konyak. Yakpa, 1998 to 2016, 19 years. E Chimya Konyak. E Chimya Konyak. Sheko Wunyu, 1992 to 2000. Shaosha Nyu, 2001 to 2008, 17 years. R Akrino, Jingye. Shaosha Nyu, 1984 to 2003, 20 years. Ngemen Konyak. Nyuma Ngemen. Yes. Nyuma Ngemen. Ngen Nyanyu, 1988 to 1994. 1995 to 1998, Shaosha Nyu ne. Ngen Nyanyu ne 1999 to 2003. Shaosha Nyu ne, no, 2004 to 2010, 23 years. Sikna Konyak. Nyanyu ne 2002 to 2004, hüyange Shaosha Nyu ne 2005 to 2017, 16 years. T Somoi Konyak, Shaosha Nyu, 2002 to 4, Nyanyu, 2005 to date, Fellowship Pastor in Charge, 2012 to date, Member Taising Soching, 2020 to date, Member Mission Board, 2016 to date, 23 years. Longya Konyak, Nyuma Longya, Ngen Committee me 2002 to 2010, Shaosha Nyu 2011 to date, Member Secretary, Member Board, Mission Board, 2016 to date, 19 years. Monsali, Nyuma Monsali, ya pei ngohnang, hüyangpoi ya nan leiye. Iha jeyongpa yongnang. Namnyo Nyu, 1993 to 1998, Shaosha Nyu, 1999 to 2019, 19 years. Nisukuno Talem. Namno Nyu, 1993 to 1999, Shaosha Nyu, 2002 to 8, Sunday School Superintendent, 2009 to 2011, Member Taising Soching, 2016 to 2019, Member Property Committee, 2020 to date, 30 years. Manhoi Konyak, Namno Nyu, 1994 to 1999, Shaosha Nyu, 2000 to date, Member Mission Board, 2016 to date, 29 years. Arna Bongyong. Shaosha Nyu, 2002 to 2022, to date. Fellowship Pastor in Charge, 2009 to 2019. Member Mission Board, 2016 to date, 21 years. Sikala, Nyuma Sikala, Namno Nyu, yes. 2008 to date, 15 years. Akasi, Namno Nyu, 2002 to 2007, key holder, 2008 to 2010, Shaosha Nyu, 2011 to date, 21 years. Teman pe Paje Hamnyei, Yakpa, i pei kema yongpu meilak. Paje Hamnyei. Yakpa, 1994 to 2017, 24 years. Numan noksa yahpu men meiyange jinge. Kon. Taowa ngao ja ilak, tüophei me. Iman jingne yoppu pha tamyange hatüo toishaopu ne menglak. Kahwang ngao ja, hüke ngohnang, hüke nang, Tolai hem, 126. Üleng 3 mepu 6 ngoi tao hüke inang. Ütingme, Youngwanpawe, teman jingne toi üyong lingyangki. Teman hangshin mongmei. Teman yatüo shao linge yepha, O Youngwanpa. Negeb mepu, yengpei wolan ki. Aoyin, shüpjang shepe teinang, iman-e mongmei me tayahne tamtüoh. Aoyin üli kiyange, shüpjang shepe tainang, iman ta ma-e yahyange, mongmeipu-e, lokjang lokke lei yelak. Hatüo Kahwang ngao ngohnang. Taowe, teman moilan min me, taowe yop kening, yop ha. Kahtok wangdang, shemin lampi-e sheitang me, Youngwanpa nokpu Kahwang. Kahtoknyu jaileinang, kahta jaileinang. Hüyangpoi Youngwanpa, menyih, tenyih hüyange ngainyih, nange jaki, aope yejaileipu Kahwang. Kahta jailei yahpoi, nange ja hei ngohnang. Juwan jailei yahpoi, nange ja hei ngohnang. Youngwanpa nangte hatüo müktishiwa nap jingne nangte minyong phapoi. Kohima me, hatüo chingnyu me, chingnyoilak jingne, yoi wongpong te peipu. Ütam-a lai nyüo ne, ütam-a sokari toiling ne, ütam-a wa taiyange, hatüo me hatyange ngoh taipulan. O Youngwanpa Kahwang, nang yepepe, nyoilak jingne, nang khümjing nangte yoplak. Hatüo wongpong she aoyin aoshinne, mongham yenang wante, te yetao wante, nange imante ngaoyange hatüo pumeinok ükongwang yahpei. O Youngwanpa nang yak jonne, hatüo yaphan te ngoilak jingne, jonyangpu nang kahtalan mükshao me liye, iman üyin, iman noksalan, iman yaha jingne yoppoi. Ütam-a kahtoknyu yante ngohnang, ütam-a sha-o üyin me ngohyapoi, hatüo nyoijing te yepei ok, tüolan üshei-o tai itaopoi. Youngwanpa tao yo me, yak jailei me, hatüo tenga tehe wangpeng ngoilak jingne, pumeinok name no peipu, tüolan üshei tai itaowe, iman jingne nangte minyonge yoppoi. Tao yo me, jailei lingpu yo me, hatüo me, nange moimanpu, ünyei ne, nan hipak, ünyei phayange, imante hanghe nying ütam, nang ahngching jingne she, nang pumeinok jingne, lingpu nang kahtalan, iman jingne nangte minyong phanang. Toman-e tenyih hatüo me, mongmeiye minyonge mükngi hüngao ja phanang. Wangdang Kahwang, hatüo hüngao-a, yinnyipu wangdang ahngching, üyin shaoshao ne nange menge tamshi-o. Linge taiwante, yoki shangpu ngohyapoi. Shupu ya she ngaowante, jinangpu ya she lingwante, paopu penpu ngohyapoi, Kahwang nang ümeng winshi. Hüyange iman-e lingpu me, mapu jalalan, üta üshanglan, moiman, yengpei wo linge tamme moiman, yengpei wo kih-e Konyak, Kohima me nyoipu Khristalan jingne, iman-e nan hipak phayangpu, hatüo üshei jingne nangte minyong nang. Nang jingne ünyei, nan minyangpu kahtalan, noksa phongjong Kahwang nange tahtao. Nange iman wete wa yah-o, iman huyim hayimlante, Kahwang nange yelakpe pao yah. Nang jingne, hipak, mi shi ngohwante, mi toloimei ngohwante, mi yoi jeng iwante, wangdang Kahwang nang ahngching jeng inge, nan hipak winpu nang kahtalan, jalao shangshao ahngpha, üyin noksa te nange, yelakpe nang wangnyak wangngai nang üye leiye, moiman me, leppu noksa ne, nang jingne, nan hipak phayangpu. Kohima bumeinok me, Jubilee hipak me tokma taopu, hatüo saki jente ngao ngohlak jingne, üyin noksa phongjong jente nange weitewai angya-o she. Youngwanpa nang kahtalan, nang yakte phanne pha, nang mepu moiman yu-e, Jesu min me wangdang Kahwang te yoppu-e, tüolan-e shaopa nang mong. Amen. Kahwang moiman she.